Bonjour tout le monde et bienvenue dans cette nouvelle vidéo sur Greymoor. Bon, donc là, j'ai eu un petit problème. Il y a comme mon internet qui a lâché pendant que je commençais la vidéo. J'ai pas fait grand chose, je me suis juste rendu jusque là où il fallait qu'on aille trouver Edior, alors je vais me reconnecter. Ah! Bon, ça va me refaire le chemin, mais pas grave. C'est ici. Ah voilà, il est là. Sod off. This is my patch of ground. You don't listen too well, do you? All right. Talk fast and tell me why I shouldn't rip out your throat. Je cherche Fenarian, ses notes disaient qu'il travaille pour toi. The silk shirt kept notes? Of course he did. And where is Fenorian? He's late, and he still hasn't compensated me for the information I gave him. I need that key. Fen a disparu, c'est quoi que tu faisais, puis je pourrais peut-être le retrouver. Missing? Probably taken by the same bastard that has my packmates, Exart Zingalis. Fenorian said he could provide a key to unlock their chains if I told him about the experiments performed on us. If you can get that key, I'll tell you more. Parles-tu de cette clé-là? Hersine's fetid breath, that's it! Look, I managed to escape from Zingalis' tower, but my packmates are still chained up in the Lightless Hollow. Use that key to set them free. Then, I'll tell you how to find Fenorian. Ok, on va aller libérer ta The meute. Lightless Hollow lies to the east, and Hersine's claws. Who is that tall woman? Stand down. I'm a friend. None of the locals really wanted to talk. One or two admitted to seeing Fen, but no one witnessed any kind of disturbance at his lodgings. At least, no one saw anything they were willing to tell me about. Is this Edyar? Does he know anything? Edior, avec un J, cher traducteur, pourra nous mener à Fern, mais on doit d'abord remplir le marché que Fern avait conclu avec lui. Why is everything so complicated in this part of Skyrim? Alright, so tell me, what did Fen agree to do for our half-naked friend over there? On doit libérer la meute d'Edior retenue par l'exartingalis dans Morostel. Packmates? Edyar is a werewolf? Pfft, this just keeps getting better and better. Ouais, ben moi aussi, je suis un So I loup-garou. take it you know how you want to Ben, deal un with this chat loup-garou. particular situation? Elle m'a utilisé la clé qu'on a trouvée pour libérer la meute, votant à Morostel au sud du camp de travail. Libérer la meute d'Edior. C'est loin sur Morostel? Quand même. Ça va être un petit chemin. C'est chouette, les petits chemins. Je sais pas pourquoi, mais j'ai l'impression que je suis pas pantoute à la bonne place. Ah! Bon. Je me suis ramassé où que je voulais pas aller, mais pas grave. C'est par là. C'est dommage qu'il n'y ait pas de route à Griffe Noire. Ça rend les déplacements un peu plus durs. Je pense que ça irait peut-être avec un cheval. Ah! Ah merde, j'ai pas pris le bon chemin. En plus, il y a des gens qui m'agressent.
Bon, ça c'est le bon chemin par contre. Non, pas en tout. Ici. Ah, on arrive bientôt à Morostel. Est-ce que je monte en haut? Peut-être. Pourquoi pas. Je pense que je vois la porte. Nous y voilà. Un oratoire là. Ce serait pas un bug de texture ça? Il me semble qu'ils sont gros les machins. That scent. Why do you smell like Edyar? C'est les heures qui m'envoient. Tu veux-tu partir de sa meute? Edyar sent you. Then he made it. He's alive. That's wonderful news. Exarch Singalis experimented on me. I blacked out, but they thought I was dead. They tossed me out of the tower. Barely managed to crawl to this spot. Il y a où les restes de la meute? Still at the camp. To the north. Hamild, Myrtilda, and Thevin. Save them before Singalis finishes them off. Just come back. Alright. I don't think I can make it on my own. Edyar il arrive, j'arrive avec le reste de la meute. Un oratoire, ça? Je pensais que c'est un grand ascenseur. Pas trop loin. Ah, c'est bon, ici les actus sont corrects. Ça m'a l'air d'une route, ça. C'est dommage que je ne sois pas affiché sur la map. Il y a des crabes en dessous de la terre. Gentil toutou. Damn vampires, working us like dogs. Finally, thank you, stranger. I'm working as fast as I can, you blood-sucking bastards. Et de deux. It's claws. I thought I'd be digging forever. Thanks. You don't smell like the wolves. Run before they catch you too. You set me free? I owe you one. Non mais vous me niaisez les traducteurs là. C'est Edyar, pas Adyar. We should not linger, Edyar. The Grey Host could find us at any moment. Head to the surface. You actually did it. You freed my pack.
Now it's my turn. If Exarch Zingalis took Fenorian, and I'm pretty sure he did, you'll find them both in the ruined Dwarven Tower. It's difficult to get inside if you're not a vampire, but I know a way. Ok, comment qu'on entre dans le tour des Démons en ruine? Like I said, Zingalis' helper made a mistake. Forgot to fasten my chains after one of my tortures. I slipped away, crawled along some pipes, and fell into a chamber with one of those dwarven lifts. There was also a door, the one behind me. Ok, cette porte va nous mener là, au clériseur qui retient Fenn. It'll get you close. There's a big door that leads into Zingalis' lair, but it's sealed. You need to figure out the dwarven mechanism to open it. Ok. Then make your way to the experimentation chamber. That's probably where he's keeping Fenorian. Ok, merci, The ciao, bye. door's over here. Hurry, before they spot us. Ah, c'est là. Pourquoi je m'en allais de l'autre côté? La tour de Zingalis. La plupart des machinations sont plus simples à mener loin des regards indiscrets. Cette tour isolée sous la surface est idéale pour mener des recherches. Ainsi, les cris de mes cobayes dérangent rarement les voisins. Exarch Zingalis. Ouais, il est sadique, hein? Il est très sadique. Ouvrir la porte d'eau amère. Des notes de Khaldun. Definitely dwarven. Watch out for traps. That must be the door Edyar mentioned. Oh! Sealed tight. Lock. Not even a handle. I don't suppose the werewolf told you how to open it, did he? Donc... Panels are all different. I wonder what they mean. Something turned on. Keep going. Comme ça. Ici. J'ai main en fer. Depuis Dragon Hall, je suis rendu spécialiste des énigmes. Il y en avait du stock à Dragon Hall. Là, je peux The gear encore started moving. la main Must be en doing fer. something right. Sauf que cette fois-ci, c'est dans l'autre sens. D'accord. En fait, j'ai juste à le faire jusqu'à ce qu'il tourne les mécanismes, dans le fond. That sounded promising. Let's try the door. This chamber's been used recently. Let's look around. Hey! That's an iron plant. Must be the nether root mentioned in the note. Why does everything connected to vampires involve blood? Parce que... That was Fen. We need to keep moving. It fights against its nature, Rada al-Sara. A weaker breed. Désactiver les machines The intéressées. smell. D'accord. It's overpowering. Une We need autre to shut énigme. down those machines. That's poison. Why are they spraying it on those plants? More of that nether root. Turn off those sprayers or we'll never get across this chamber. Ah. Seem to be on the right track. Comme ça. Donc la clé, c'est 2 unités. Donc 1 That did something. et 2. I think you figured it out. You did it. Now we can cross the Sure as bones, that stone husk is moving. Ok. Ah. Pardon. Oh oh.
shame you could not be recruited to the noble cause. The machine will finish him momentarily, my lord. Finish your work here, Singalis. Then join me in the keep. You must bear witness when we make our move. Of course, Rada al-Saran. I am eager to see the power of our ultimate Harrow Storm. New test subjects. Just in time. This one is about spent. Will do well in the machine. There's an art to pacifying cooperative specimens. Hey. It's a shame to waste such vigorous blood. It's too late. For me. Fenn's the leader. Miam miam. See if you can free him. Go, Ah, nice. warn solitude. Voilà. Hey, Fen. You should have left me. Go warn solitude. Ouais, on va y aller. Raconte-moi c'est quoi que t'as entendu. Exoc Singalis and Rada al-Saran talked freely while they tortured me. They're planning some sort of assault on solitude. A massive Harrow Storm. Ok, t'es blessé, comment que je peux aider? I need blood. But I won't drink from an unwilling person. In this state, even with a willing participant, I don't trust my restraint. If I only had my flask. Lève-là, je l'ai trouvé chez toi. My flask. Thank you, my friend. Rada al-Saran is the one they call the Ashen Lord, leader of the Grey Host. He and Singalis often went into the nearby sanctum to talk. I heard a few words. Map. Plan. But I couldn't make out the rest. Ok, on devrait aller fouiller le sanctuaire de Singalis. Yes. Yes. Once I take a long drink from my flask, I'll join you. Ok. Take your time. You've been through a lot. Une carte de bord de ciel. De Fayez. La brèche. Exoc Singalis was insane, but he was also a genius. If he kept So, records, partner, they'll be what did you here. find? I see a map and some papers. Hey, partner, take a look. We set out to find Fen and bring him back to Solitude. Along the way, we learned more about our true enemy, killed one of their leaders, and acquired some valuable intelligence. That's a victory in my book. Y'a pas d'autre chose à faire sur place? Not that I can think of. I'll make sure that Fen makes it to the Blue Palace. We'll meet you there. And don't forget that map and communique. Ok, on s'en va au Palais Bleu. Come on, Fen. Princess Ok, Fauna on herself retourne à bord de requested your ciel. presence at the Blue Palace. I don't believe I'm very good company right now. Come on, Fen. Donc on est ici. On va devoir passer par Mortal.
personne d'autre ici, donc je pense que ça vaut pas tellement la peine de se le faire parce que on va crever. Wolf attacks? Ghosts? Richmond raids? I'm getting out of this town. C'est bord de sel occidental. La fabrication de mobilier nécessite des matières premières rares spécifiques à l'ameublement. Ok, alors le palais bleu, c'est par là. Hey. It's true. The Reach attacked Morthal. The Jarl's soldiers put a stop to it, as I understand it. Eh bien? Parler à l'autre. You are well by all the Mead and Sovngarde. It's good to see you and the others. Your vampire scholar seems out of sorts, but I'm glad to make his acquaintance. Lyris tells me you ran into a bit of trouble. Care to explain? Fen a été capturé, puis on a tué un chef des vampires. On a aussi récupéré une carte puis des documents. And I can't wait to hear all the details. In the meantime, let's take a look at what you found and try to devise a plan. Lyris didn't say much, but she indicated that time is short. Here, take this. You deserve a lot more, but it's all I can spare. Ok, accomplir. The information you brought back from Blackreach might give us a Oh fighting yeah, chance. niveau 30. Let's put our heads together and figure out how to use what we learned. My father be damned. Ok, on a tué Stingalis, puis on a rapporté une carte puis un communiqué. Notre ennemi se fait appeler la Horde Grise. Grey Host? Where have I heard that name? Meanwhile, my father rounded up the Herald and moved his soldiers to the outer walls. Then he ordered the quartermaster to stockpile Castle Dower. He's preparing Solitude to withstand a long siege. Et t'approuves pas cette décision-là? That might work against a mob of Reachmen, but thick walls can't stop a Herostorm. Any war we try to wage will be over before it starts if we don't find a way to stop them. Fen knows more about the storms than anyone. See what he suggests. On va aller voir Fen, puis on va aller demander à Fen comment contrer les tempêtes. Talk to Fen. If he has any bright ideas, I'd love to hear them. Magister Fridelia has been studying the Ice Reach Coven medallion, but she hasn't had a lot of success. She seems even less confident about reproducing their protective enchantment now. Ok. Voilà. Bon. Je pense pas avoir grand chose à faire évoluer apparemment. Regardez mes points de compétence pour l'instant. On va aller parler à Fen. It's all right. Hey yo! I'm ready to help. I know what you need me to do. Il y a une étagère qui cache, mais bon. Experience behind me. Focus on the mission, just like Verandis taught me. Could you show me the research you recovered from Exarch Singalis' laboratory?
Et trouver des notes sur les loups-garous et la terracine, une potion à partir de terracine et autres ingrédients. These notes prove my theory. Netherroot is the key component of the Harrowstorm ritual. It's like a poison for the soul. Weakens the bonds to the body so it can be pulled free. They're harvesting life energy from anyone caught in the storms. Ok. Pourquoi récolter de l'énergie vitale? I'm guessing, but it may have something to do with those stone husks we saw. Remember how the werewolf emerged from one? And look at the mixture you retrieved. It isn't like the residue we recovered from the witch pike. It's more concentrated. C'est ce qu'ils vont utiliser pour rendre les tempêtes faucheuses plus fortes. It's certainly what Singolis' notes imply. Despite how it looks, a plan is formulating in my mind. I think I can create an elixir, but I'll need more of this refined netherroot brew. And we need to solve the mystery of the Coven medallions. Ok, quelqu'un sait où on va en trouver? I I can help with that. know what you need me to do. Council sanctum over here. Put my Place it on the experience table. I behind wanna me. show you something. Focus on the mission, just like Verandis taught me. Could you show me the region? Placer la map après le lag. Alors, c'est ici. Ah, See those marks? Grey host sites that correspond to the la carte a communique we changé. found. c'est pas la même. I know a commander's map when I see one. Each of those marks matches a location mentioned in the communique from Rada al-Saran, the leader of the Grey Host. I can already see where we need to go. On sait qu'on doit regarder, à ton avis? That mark on the northwest coast, that's an Ice Reach Coven camp. The communique mentioned needing more medallions. Odds are, they come from there. And here, a Midland camp between Dragon Bridge and Morthal. It's a staging ground for the Harrowstorms. Ok, c'est là qu'on va trouver les préparations de terracine raffinée. More than likely. Those two locations should provide what Fen needs to finish his elixir. We can't bet everything on that, though. The communique mentions a warlord's camp in Blackreach. Maybe we can learn more about their ultimate plan there. 3 camps, ça fait beaucoup d'endroits à explorer. Savannah, Fen, and I will divvy up the camps and scout ahead. Fen should investigate the coastal camp. I'll take the Midlands camp. That leaves Savannah with Blackreach. Meet up with each of us when you're ready. Then we'll Okay. hit each... On peut juste aller voir où c'est qu'on est rendu. 4 sur 7. Ah, ça avance pareil. Quoi? Bon. Fait qu'il y a un camp qui est là, un autre là, puis un qui est à griffe noire. Dans une autre caverne juste là. Ce qui veut dire que on n'a pas vraiment d'oratoire proche. Donc, on va aller se balader. Ah, encore ces fameux bugs de génération. Apparemment, il y a toujours beaucoup de monde.
C'est chouette, on va aller découvrir Pont Dragon. Je suis jamais allé à Pont Dragon. Can anybody help us? Where's that caravan? It should have arrived by now. J'ai oublié d'aller à l'oratoire. On va aller à l'oratoire et on va revenir. Voilà. On va commencer par ce camp-là, après ça, celui-là. Another dead soldier and no sign of our supplies. C'est ici, le premier. Qu'est-ce qu'il faut que je fasse ici? Ah non, pas encore un truc comme l'autre fois où que les gens sont pas générés. Bon. On va se faire lui pendant ce temps-là. On va se défouler. Au. Ah, l'Iris s'en est arrivé, c'est bon. On va juste se donner la petite fête ici. Voilà. A bold move setting up camp in the midst of the western holds. I'll say this for the Grey Host. They aren't afraid to draw attention to themselves. I learned a few things while I was waiting for you to show up. C'est quoi que t'as découvert? It's just as we thought. The Grey Host is using this camp as a supply depot for their raids across the countryside. I saw stacks of witch pikes, rows of reliquaries, and jars of what I assume is the refined netherroot brew. Ok, Fenn a besoin de la potion de terracine raffinée pour son élixir. Right. And I heard the camp leader, a nasty creature named Sableye, tell his troops to make sure to use the new supply that just arrived from Blackreach. Let's go grab a jar or two. Ouais. Ah, je t'avais pas vu, toi.
No jars in this cart. Let's try another one. I'll take that one. Si. Encore un autre. Là. Wow. Keep an eye out Stop for them, my stragglers packmates. fleeing our I'll give this hailstones. brew to the witches. Sableye has the brew. Let's find him before he gets away. Great host starts with spies. If you insist. Eat them. You got Voilà. a jar of the refined brew? Let's talk over here. Pourquoi tu veux qu'on parle là? Luck was with us. If we had reached this camp even a few moments later, Sableye would have gotten away with the Netherroot brew. On dirait que le bocal de potion raffiné qu'on a trouvé dans le laboratoire de Tsingalis. After all this trouble, Fen better be able to use it to make his elixir. I'll take the jar of refined Netherroot brewed to Solitude. We'll meet up in Svana's chambers when everyone gets back from their missions. I hope they're all right. Ok, d'accord. Fen has proven himself, especially after what happened in Blackreach. House Ravenwatch, they're unusual as far as bloodsuckers go. As for Svana, she's braver than I originally thought. Anyway, meet me in Solitude after you finish up. Ok. On va être rendu au prochain camp qui se trouve être celui-là par là. Pas d'oratoire dans le coin. Je pense que ce que j'ai le mieux à faire, c'est d'aller par là, de traverser la rivière, puis de me ramasser là. Ah, je pourrais peut-être aller me faire la tempête faucheuse en passant.
pas en combat. Wow. Defend the pipes, you fools! The ritual must continue. Other storms. You won't live to see them. A meaningless victory. You've destroyed one of hundreds. Your struggle is doomed to failure. Je peux pas looter? Comment ça, je peux pas looter? Ah! Ça sert absolument à rien. Ça, je sais pas. Ça vaut beaucoup d'argent. Comme ça. Sac du reliquaire gris. Ah, une grâce falsifiée, chouette. Ok, on va partir par là. On va beaucoup avoir voyagé dans cet épisode-là. Retour au de cartes après notre rampage de l'autre épisode. Voilà, j'ai qu'à suivre la route au nord à cette heure.
Just think, current Rigert. What would past Rigert do? What are simple folk supposed to do against such evil? Par là. Et découvrir l'ascenseur en passant. Par contre, je vais pas tout de suite aller au camp de Griffe-Noir. Je vais commencer par le camp côtier. Ok, on va commencer par le campement côtier, donc on s'en va par là. Un oratoire sur le chemin en plus. Une forteresse orque. Mort Casgure. Ouais, très orque comme nom ça. Il y a aussi ça sur le chemin. Ah, il y en a du stock sur le chemin à découvrir. Je viens de me rendre compte que je passais à côté d'un éclat céleste sans le ramasser. Pas grave, mais on l'a ramassé l'autre fois. Plus tard. Ah, j'ai plus de bouffe. Pesto, il a faim. Voilà. Je mange tout en étant sur mon cheval. C'est l'ambassade du Talmor qu'on voit au loin? Ah, quand même. Oups. Pas grave. Ben oui, on est de retour à l'ambassade du Talmor, comme dans Skyrim. Je pensais pas que ça existait dans ce temps-là, parce que le traité de l'or blanc avait techniquement pas encore été signé, mais bon, probablement que ça servait à autre chose dans le temps.
tempête faucheuse dans le coin. On va le mettre dans l'ambiance. Bon. PNJ n'est pas encore loadé, comme d'habitude. Alors, on va aller se faire un autre do hirsute en attendant, comme l'autre fois. Bon, voilà. Le PNJ, es-tu loadé cette fois? Fan, t'es où? The harrow storms fill the sky like blood. Eh ben. Ben, en attendant, on va aller se faire autre chose, je sais pas. Pas la tempête faucheuse, trop loin. Ouais, il apparaît vraiment pas. Fan, t'es où? Tu peux pas apparaître. Bon. Des vampires, il y a tout ça, ouais. Putain. Ah, c'est pas un vampire. Bon. Putain ici, pendant qu'on attend la ferme. Ferme, t'es pas là. Hein? Il y a un fennec, mais pas de ferme. Alors, quand il est-tu mort? Apparemment, oui. Il est où, Fénorien? Il est où? Bon, on va se faire un bazar en attendant. Ouais, vous savez quoi? J'ai bien l'impression que Fan va être apparu dans le prochain épisode. Alors, ciao bye et à la prochaine vidéo tout le monde!